Atan kambe da pu ring karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Noli, Harold, Christopher and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Rivera and Cuenco family, Roming Ocampo, Ernie and Lilibet Echage, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Corazon Bitug, Gloria and Antonio Santos, Christopher Justin Baste, Mary Ann Castro, para king birthday nang Herminia Aguilar, para king makapasubaling kayadwanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan Claire Sikat, Ninia Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nicolas Dizon, Joshua Angeles, John Alfred, Aliana Marie, April Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Eronimo Gatus Jr., Michelle Ann Paharit, Mark Henner and Jerry May Paharit, Arturo Torres Jr., Ruth Ann, Leo and Ria, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Jennifer, Rain Jasper and Conrado Bisda, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Christina and Karen Justin Baste, Sanchez family. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Inco, Ines Gosum, Terry Davis, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Fatima Dali Manlutak, Ramses Tala, Yolanda Malasique, Romeo Lasco, Marcos Sunglao, Ines Gosum, Roberto Guevara, Gloria Malyari, Estela Dalugdugan, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Teddy Serrano, Aldried Nulud, Anita Chipe. Para king kapayapan da ring kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Evelyn Aguas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Holica, Rosa, Prudencio, Joland, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico Senior and Junior, Felipe, Estrella, Gemma, Colombina, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ruben Sr., Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Cirilo Cuenco, Francisco, Rafi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Lebarata, Alipio, Danilo Serrano, Anita Chipe, Jeronima Vitug, Salvador, Vicente, Govi Vitug, Paterno, Miguela Gosum, Mateo, Maria, George, Santiago, Jove Carel, Julieta Cleland, Nolasco Mendoza, at karing sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kaduang limang Domingo ning karaniwan a panaun, at kaniti mu rin pung aldo, ing kapigaganakan para kang San Padre Pio, metung a pari. Kapamilatan ning panalangin nang San Padre Pio, anyawaran tamu ing kasaupan ning Dios para karing sabla tamung karamdaman, karing sabla tamung kasakitan at pagdalanan. King katahimikan ding kekatamung pusu, kekatamung pagkalungkutan detang dakal a penandit, e tamu meging matula king tagumpe ring aliwa. Pignasan tamu mu nanung makakayap kekatamu. At e tamu penalangin at inyawad at binye ing makakayap para karing aliwang tau. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Dios a malugud kekatamu ngan. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, pamana, dapat at meyaliwang kakulangan. Uli nita ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing kaganapan ning ustisya mayayakit ing lugud mu, at ing meto ketawan kailangan na ing batas mu. Saupan mu keng makatuklas kaniting lugud king balang metung kekami. Ban keta magtagumpe ing katuliran kapamilatan ning kapamintuan king kekang kautusan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kabang malapit ya at malyaring mayakit, pagdulapan me ing Ginu at maus ka keya. Bustan lang gumulut ding mangarawak king karelang e ustung dapat, at ibayu ing karelang pamisip. Bustan lang magbalik king Ginu a lumunus karela, king kekatang Dios a mapamatawad. Ngana ning Ginu, ding kakung isipan e ro kalupa ring kekong isipan, at ding kakung paralan makayaliwa la karing kekayu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan la katas ding paralan at pamisip ku karing kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Ikanta taya pu. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. King balang aldo pasalamatan da ka at purian king kapilan pa man. Ing Ginu mayupaya ya at mangaintulid yang labis-labis a kapurian. Ing keyang kamalan e mu agyung pakirasan. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua at e kukupas ing lugud na. Mayap ya ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang depat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Makatuliran ya ing Ginu king sablang depat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginu karing sablang tapat mamaus keya, karing sablang king katutuan mamaus keya. Itamu ngan. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Malapit ya ing Ginu karing sablang mamaus, malapit ya ing Ginu karing mamaus kaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipo. Miparangalan ya i Kristo king mabilug kung katawan, maging bie ku o king kamatayan ku. Uling nanu mo pin ing bie? Para kanaku, ya pin i Kristo. Makanyan man, ing kamatayan, metung yang lalung maragul a kapakinabangnan. Dapot nung king pangakaba ku bie, makarapat kung lalung maulagang dapat, e ku apipihu nung isanu ing kanakung pilinan. Makasipit ku karing aduang bage, masapsap kung buring lakwan ing bie, iti ban makapakiabe na ku kang Kristo, at iti alang kasimpara kayapan. Dapot lalu namang tutung kailangan ing kumaba ku bie alang-alang kekayu. Pangilagan yu king aldo-aldo yung bie ing nanu mang makaumis king mayap a balita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibuklat mo reng pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selitan ne iting talimhaga karing keyang alagad. Ing kayarian na ning Dios kawangis ne ning metung a taung ating pitatamnan a ubas. Linwal ya abak a maranon ban manintun a upahan nang magobra king keyang pitatamnan a ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryu patingapun, pepapunta na la king pitatamnan nang ubas. Linwal yang pasibayu itang mag-aalas 9 na ning abak, at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu namang makipagobra king pitatamnan kung ubas, at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kaugtuan aldo, at bandang alas 3 ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5, inyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti, ala kayung daraptan?" Nganang kinutang karela, "Kasi pu alang mananggapan obra kekami." Ngarang mekibat, "Nung makanyan, munta kayu at magobra mu naman king pitatamnan kung ubas," ngana karela. Inyang mabengi na, ngana ning makibandi king keyang katiwala, "Ausan mu na la ring magobra at bayaranan mu la king karelang upa. Magmula ka karing tauling metanggap at itauli mu la ring minuna." Inyang linapit la ring meyakuang magobra itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryu. Inyang ding minunang grupu, ila ring linapit, isipan da king tanggap lang maigit. Makanyan man, tinanggap la namang manunggal a denaryo. Inyang tanggapan da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi. Metung la mu pung oras megobra rening tauling mekipagobra, ngarang sinabi, "Bakit pekilupa yu la upa kekaming megobrang patingapun a mibata king pali ning aldo?" "Ba, abe," ngana karela ning makibandi, "e ra ka paperwisyuan, e wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryo? Alika, tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa na ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan karing kualta ku? Magkagalang mangalalu ka mu uli ning maganaka ku?" Nganang memupus migsalitang Jesus, "Makanyan lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kumusta kayu pu? Mepuput kung bagya, balang barbecue ku nandin keni, mayasuk ya pung masyadu ing kekatamung griller nandin. Kumusta kayu pu? Pakikumusta ye pu ing kasiping yu nung mabie ya pa. Mabie ka pa, kutang yu. Nung e ka pa mabie, pakabiayan da ka. Sabian yu pu keng kasiping yu. Ing e gana-ganang gagawan tamu, ing e gana-ganang pagpagalan tamu at panigobran tamu, metung mu ing kekatamung panikwanan. Tula. Happiness is the primary and even the only goal of all our endless and tireless endeavor. Tula ing sangkan ning kekatamung anggang alang patugut a kapamalakan at alang patugut a pamanintunan. Tula ing buri tamung akamit, maski nanu ing kekatamung gagawan. Kutang, atin pu waring taung magobra ban maging malungkut ya? Atin pu waring taung mibie-bie ban manasakit ya, ban maging malungkut ya? Siguru atin kayung balung ausan dang masokista. Balu yu pu ring masokista? Deng masokista, buri deng manasakit. Pero agyang manasakit la, deng masokista, manikwa lang tula king sakit a daranasan da. Inya king katataulian, tula pa mu rin ing pagnasan tamu ngan. E na ka man manigobra, e na ka man sumulung king kekang gagawan, nung ing buri mu kalungkutan. Amen? Kutang, nanung aus keng taung buri na ing kasakitan at kalungkutan? Nanung aus king taung buri na ing kasakitan at kalungkutan? Balu yu pu ing aus kaya? Buri yu pung abalu nanung aus kaya? Lawen ye pu ing kasiping yu. Ing aus kaya, lawen ye pu ing kasiping yu. Ing aus kaya, ating diperensya. Yan. Ay, aliwa pu ing kasiping yu. Sabi ku mu lawen ye. Aliwa yang ating diperensya. Ing aus king taung pagnasan ing kasakitan at kalungkutan, ating diperensya. Uling ing natural at normal a pagnasan ning tau tula. Ing kutang, makananu mu pin wari mikatune tula? How can we attain true happiness in this life? Misan pu balu ku, akuwentu ku ne kekayu. Atin ku metung a kakaluguran, mig-birthday ya pu ing keyang anak. Seventh birthday na ning keyang anak. Pangpitung birthday. E ku na pu atatandanan nung Jollibee ita o nukarin restaurant na gewa itang birthday. Pero inya pung birthday na, kabang pagkanta deng birthday song, masaya la ngan makanyan. Makapila la ngan deng anak, deng kaluguran na nining mag-birthday. Makapila la ngan, kabang magkantang birthday song, masaya la ngan deng tau, pipila la ngan papunta kening mag-birthday, at didinan de metung-metung, didinan deng regalo. Makapila la, metung-metung duduang da kaya ing regalo. Masaya la ngan deng e gana-gana. Puwera mu ing magdili-diling tau. Ating metung a e masaya king lugal a ita. Balu yu pu ninu? Itang kapatad na ning mag-birthday. Masaya la ngan at magkanta ring e gana-gana. O ining bunso, gagagaya keng siping nang koya na. Ngana pu, "Ba't ka umiiyak?" nganang ima na keya. "Bakit ka, why are you crying?" ngana makanyan. Makanyan ya pu gagaga. Sabi nang makanyan, "Because kuya has gifts," nganang makanyan, "atin yang regalu i kuya." Mangutang ya makanyan, "Aren't you happy kuya has gifts? E ka ba masaya atin yang regalu i kuya?" "Kasi ako wala akong gifts," nganang makanyan. Sabi nang ima na, "Hindi ba dapat maging masaya ka? Kasi may regalo si kuya. Huwag kang mag-alala. Kapag birthday mo, meron ka ring regalo." Sabi nang makanyan, "Halika, pumila din tayo. Meron tayong regalo kay kuya," nganang makanyan. At karin ya pasibayung meging masaya ing anak, sabi na, "Talaga? Meron tayong regalo kay kuya?" Ing tutung tula, e manalumpakan ketang nung nanung atin ka. Nung bisa kang mikatulang e mako keka, e me panintunan ing tula keka. Nune king tula ring aliwa. Ali pu kaya ining simpleng panagkat na kekatamu ning kekatamung ebanghelyo? Maging masaya king tagumpe ring aliwa. Hindi mainggit tapos pumikit, kundi maging masaya sa swerte ng iba at maging mulat sa biyaya ng Diyos sa lahat. Dimdam taya pu ing kekatamung ebanghelyo ngening aldo ngeni, tinipun yang magobra ining makibandi king pitatam na nang ubas. Linwal yang alas 6, linwal yang alas 9, kinua no ngan ding magobra, miyayaliwang oras na ning aldo. Anggang alas 6, alas 5 ning gatpanapun, menintun ya, anggang katataul yang oras ning aldo. At kaybat nang dang megobra reting e gana-gana, tunggal-tunggal, sinuelduan na la. Manibat karing tauli, detang e mibilad, detang e mepagal, detang tauli nang kinua. Nung nanung sueldu na ning mumuna, ya mu rin ing sueldu na ning katataulian. At migreklamu ya itang mepagal, ngana, "E pu pare-pareho ing binye yu kekami, e pu ba dapat mas maiget?" Ngana ning makibandi king gabun, "Abe, e da ka paindaratnan. E wari pisabian tamu, dinan da kang metung a denaryo. Kuanan mu ing keka at muli na ka. E ku wari pwedeng gawan keng bandi ku ing buri kung gawan? Magkang mangalalu ka uling maganaka ku." Ngana, "Muli na ka, kuanan mu ing keka at muli na ka." Ing buri nang sabian, kuanan mu ing keka, e mu na lalawan ing king aliwa. Maging masaya ka kung nanung atin ka, at maging masaya ka nung nanung atin la ring aliwa. Ngana wari ning Ginu, "Maganaka na ku man keka, pero malungkut ka wari uling maganaka ku rin karing aliwa. Maganaka na ku man keka, pero lupang akalingwan mung maganaka ku rin karing aliwa." "Mangalalu ka galang," ngana ning Ginu. At tutu namang makapangalalu ing lugud ning Ginu. Bakit? Ing pangarap ning Ginu kekatamu, nganang memupus ning ebanghelyu, maging mumuna la ring tauli, at maging tauli la ring mumuna. The first will be the last, and the last will be the first. Ing buri na waring sabian ning Apung Ginu, ikayung makwalta, mangalulu la, at ring pakakalulu mikwalta ra? Palage ku pu ali. Ing simpli namung buring sabian, detang matas, buri na magpakumbaba la, at retang mababa, buri na itas ta la, ban maging pante-pante tamung mikakapatad. E no ibagsak deng matas at itas no ring pakakalulu, ali, magpakumbaba la ring matas, at itas tala ring mababa at pakakalulu, ban akit tamu ing pante-pante lugud na ning Dios. Amen? Kaluguran da kayu ngan, at buri ku pante-pante kayu. Maniwala kayu pung normal mu pu ing mainggit? Kasalanan pu kaya ing mainggit? Tita Lilia, mainggit ka? Palage yu pu kasalanan ing mainggit? Yes or no? Mainggit ku pu kekayu, makaba ko buak. Mainggit ku pu kekayu, malagu kayu. Mainggit ku kang Apung Telu, makaba ya bie. Kasalanan pu kaya ing mainggit? Palage ku pu, normal mu ing mainggit. Uling potang mainggit ka, ing buri nang sabian, atin ka pang pagnasan akwa king bie mu. When you become jealous, it means you still want to improve yourself. Pero potang ing inggit maging dirya, when jealousy becomes envy, it becomes sinful. Itang potang akakit mu ing atin la, at buri mu akwa mu at panasakitan mu la, karin ya maging kasalanan. But when it is just jealousy, still, you know you want to improve yourself. But envy is another thing. It means you want to harm others. And there is only one simple antidote for this. Simple mu. Maging masaya ka king tagumpe ring aliwa. Maging masaya ka king tagumpe da ring aliwa. Aminan tamu pu, agyu tamu magsaya potang mipapala tamu. At masakit magsaya potang ding aliwa reng mipapala. Pero pota namang ikwa mu lang, ikwa mu migsaya potang ring aliwa ring mibabagwa, akit mu rin, ika bagya-bagya, maging kang tune masaya. And your joy cannot be taken away from you, because your joy is not in yourself, but your joy is in the joy of others. Nung bisa kang tulang e ra akwa keka, maging masaya ka king tula ring aliwa, ban e da akwa ing kekang tula, uling ing tula mu ala keka, nune atyu karing aliwa. Nganang San Pablo king kekatamung mumunang pamamasa, nganang migsalitang San Pablo, bustan lang magbalik king Ginu a lumunus karela king kekatang Dios a mapamatawad. Bustan lang munta keya. Makasipit ku, nganang San Pablo king kaduang pamamasa, makasipit ku karing aduang bage, ngana. Makasipit ku karing aduang bage. Masapsap kung buring lakwan ing bie iti, ban akayabe kay Kristo. Bisa na kung mate, ban akayabe kay Kristo, ngana. Pero nganang misundu, dapot lalu namang tutung kailangan ing kumaba ku bie para kekayu. Bisa na kung mate, magkasakit na ku. Pero para kekayu, bisa ku pang kumaba bie. Ngeni ku pu aintindian ing sasabian nang apu kung babai kanita. Atyu pu ing metung kung apu keni. Parati nang sasabian nang anak ku malati. E ku pu balu nung manalbe ya kanini. Mapagal na ku. Makananu ko kaya potang mawala na ku? Makalunus kayu. Ala nang sumaup kekayu. Karakal ku na pu ikit masakit, pengari, kapatad. Sasabian dang pane kanaku potang lanyan ku la, bisa na ku pung painawa, Among. Uling magkasakit na ku pung talaga. Pero potang agaganaka ko reng anak ku, potang agaganaka ko reng kapatad ku, bisa ku pang kumaba bie. Mapagal na la, at bisa na lang painawa. Pero uling lulugud la, maski pa magkasakit la, pibabatan da. Uling balu dang atin pang mamasa karela. Ing tula ra, ing tula ding kaluguran da. Anggat e mu aranasan, e mu asabing tutu iti ngan. Nung e ka tutung misakitan, e mu baling tulang alang kayangganan. Tutu pin siguru ing sinabi tamu nandin, ing taung bisang kasakitan, ing taung bisang kalungkutan, nanung aus kaya? Ang aus kaya? Atin yang diperensya. Bakit? E la kaisip tau. Uling kaisip no ning Apung Ginu, kapusu no ning Dios. Ngana ning mumunang pamamasa, ding kakung isipan, e ro kalupa ring kekong isipan, at ding kakung paralan, makayaliwa la karing kekayung paralan. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan la katas ding paralan at pamisip ku karing kekayu. Ing metung a taung bisang kasakitan, atin yang diperensya. Bakit? Because he wants to make difference. He is more mature. He is a lover. Ing tula na, ing tula ding kaluguran da. Inya nung bisa kang maging masaya, iuna mu ing tula ding taung kaluguran mu. At potang inuna mu ing tula ring aliwa, muna ka pa ne king tulang ing Dios mu yang makiagyung mamie. Amen? Iuna mu ing tula ring aliwa, ban muna ka king grasya ning Dios. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan king kekatamung maganakang Dios. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a Ibpa tamu, a ing kaya panalub parating maragul kesa king paninayan tamu o king kekatang abut isipan, parati yang maganaka at mapaglunus, nga tamung manalangin, O Ginu, ing lugud mu alang angga. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ing sagiwa rang kasalpantayanan ding bayung mekomberti, agising da at ayagyag ing kasalpantayanan da ring mibait karing pamilyang Kristiano, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban lumabung ing katuliran king kekatang yatu, ing katuliran a mitmung lugud, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban ding Kristiano mambag la king kekatang yatu, metung a diwa ning pamamie king dalise ganaka at kayapan, at metung a diwa ning masayang pamagmasusi, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad, ing balang metung matanggap ya, antimo nung makananu ya, ban e taya itakwil ing ninuman king kekatang lugud at abalu taya sanang patawaran ing balang metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. Ban karing kekatang komunidad Kristiano, e ta dumiria karing kalam at talentu ning metung at metung, nune bagkus gamitan tala ring kekatamu at pabustan lang gamitan da ring karela king kasuyuan ning pamisan metung at panyulung ding sabla, manalangin ta king Ginu. O Ginu, ing lugud mu alang angga. King katahimikan aduan tamu king Dios, ing metung a pusung agyung magsaya king tula ring aliwa, metung a pusung makabuklat ban tanggapan ding taung pakakalulu, ding taung maina at makasalanan. At aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginu, tutu ke pang dakal a sukat abalu ibat keka. Gawan mu keng kasing kayap, kasing kapamatawad, at kasing kapibaba tamu, ban ganap keng makapibie-bie at ayatdanan mi lang bie ring aliwa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a daraun mi ngeni, ipakit da king ing kasalpantayanan mi't lugud, makaibie tula keka, para kekami maging Eukaristia no sa nang Jesucristong Anak mu, a Ginu mi mangga man king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak meging tau yang kalupa mi, ban at ing kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba. Kabang magsaya la arapan mu kapilan man, misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Banal, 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 Ginu a Dios kang mayupaya, mipnu ing banua at ing lakuan king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banal, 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 Ginu a Dios kang mayupaya, mipnu ing banua at ing lakuan king kekang ligaya. Banal, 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 Ginu a Dios kang mayupaya, mipnu ing banua at ing lakuan king kekang ligaya. Gloria king daratang king lagyu ning Ginu. Banal, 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 Ginu a Dios kang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, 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 ing Ginu a Dios kang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kami ngan tabayanan king pamaglakbe mi keka ban ing bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, i Jesucristo a Tiubusal mi. Pauli ning lugud na kekami titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ing tinape antimo ing depatan na kanita, para karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon mayupayang Ibpa. Itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak. Kanita mialilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya linasa at midaun king bie na para kekami. Kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka, pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak. Pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri. Binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan ning pamailasan ampon kamatayan na king krus. Delakit me king ligaya ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu, angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi. Papasyag mi ya ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ya ing tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a Iglesia mu. I Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami. Bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a Iglesia mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pasiknangan me ing banal a Iglesia mu king tinape ning bie ampon kalis ning kaligtasan. Tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat mu la ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a Iglesia mung mabie talapatutu ning katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ing sablang meyangu na bie, a bukud mung ika i makibalu king kasalpantayanan da, layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan ning bie, king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan banua, nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga karin, kambe nang Maria, ing Nuan a Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring kekang apostol, ding martir, i San Padre Pio ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, sablang ligaya at dangalan keka, manggaman king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, magkalub karing sablang bage mayap, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisan metungan megpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimu. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo, ing Ginu malugud at maganaka kekatamu ngan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Let me see God's face in glory, Christ's poor and abounded joy, forever and ever. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, saupan mu kami king kekang ganaka, pasiknakan mu kami kapamilatan ning Eukaristia, abili mi sana king dapat ing magligtas a misteryong pagmasusyan mi, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Bukas pu ing second to the last pung, sige, manatili na kayung makatalakad, sagulian pu ini. Second to the last pung talk on the fundamentals of the Christian faith, ing tungkul ya pu bukas karing sacraments, karing sakramentos ning Banal a Iglesia Katolika, apanimunan na pung Brother Ralph, at king tutuki pung Domingo ing last talk pu king Eukaristia at Banal a Iglesia. Lalung-lalu na pu karing kayanakan a bisa pung makiabe, karen pung kayanakan, e ke pu manyingil, aku pung bahala karing merienda da ring anak pu mag-attend king kekatamung talk. Dakal a dakal pung salamat king kekayung suporta. Assignment pu kekatamu ngan, ngeni pung bengi, magpasalamat tamu king Apung Ginu. Pero, ali mu karing grasyang tinggap mu. Nune magpasalamat ka naman ngeni king grasyang tinggap ding kapara mu. Think of one person a balu mung tinanggap grasya, at pasalamatan me ing Apung Ginu a binye ne keya ita. At makanita, magumpisa kang maging masaya, tune masaya, uling ing tula mu, tula ding aliwa. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalala makapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging matula king tagumpe ring aliwa. Salamat king Dios.